Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Amin. Kemudian baca ulihmu, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sebelum membaca Fatihah, imbah membaca doa iftitah. Jadi begitu nang Allahu Akbar, baca dulu Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya lilladzi. Tapi bila nang Allahu Akbar lah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nah, kaluputan sudah waktu membaca doa iftitah. Nah, jadi doa iftitah tu bujur-bujur pembuka bacaan imbah takbiratul ihram, iftitah langsung. Bila membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, hilang sudah sunat untuk membaca doa iftitah itu. Nah, jadi doa iftitah dulu hanyar a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu. Kita disuruh berlindung dengan Allah daripada syaitan yang terkutuk. Itu pang sudah senjata kita orang beriman lawan Allah tu. Ad-doa silahul mu'min. Doa itu senjatanya orang beriman. Apalagi menghadapi musuh nang kaya syaitan, nang kaya iblis nang sudah bersumpah inya, mulai inya dikutuk, mulai inya dikutuk, diusir dari surga, iblis bersumpah handak menyesatakan kita. Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Ujar iblis, karena pian Tuhan ai mangutuk ulun, mausir ulun daripada hadrat sampian, maka ulun basumpah akan ulun sasatakan kena anak keturunan Adam nitu. Ulun datangi untuk menggoda mereka min baini aidihim, dari hadapan mereka. Di antara nang di hadapan tu iya nang perkara-perkara akan datang nang maulah kita lalai untuk ibadah tu. Memikirakan nang kaina, sehingga hak-hak Allah terbengkalai, hukum-hukum Tuhan dilanggar. Memikirakan sagan anak, memikirakan artinya sagan cucu. Ya buka usaha ini, buka usaha itu, tambah usaha ini, akan datang. Padahal bila kita nih hidup di dunia, kita, kalau kita yakin selama roh ini ada di kandung badan, Allah nang maulah kita, pasti rajaki Allah nang menjamin lawan kita. Kaya anak-anak santri nih, takuni inya, nang ngaran kuitannya manyuruh sakulah pesantren, samuaan tanggungan kuitan, jaminan kuitan sudah. Luput kalau seorang santri nang disuruh kuitannya untuk menuntut ilmu di sini, memikirakan, "Kaya apa aku makan?" Makan dijamin sudah. Kaya apa aku kaina? Artinya belanja, belanja urusan becari, kuitan menjamin sudah. Tinggal bepadah haja, bah habis duit datang. Kebanyakannya tu nang parak-parak, nang jauh terlambat jua sedikit. Nang rawan tu, nang menyentuh hati banar tu santri ini nih. Daripada Allah betampai dengan kasih sayangnya. Si santri, si penuntut ilmu nih, handak makan, bah ulun handak martabak misalnya. Ari hujan kuitan datang maatari. Demi anak nang tercinta nang menuntut ilmu sekolah di sini nih. Karena kuitan sangka baik haja anaknya rajin belajar. Kada tahu kuitan anak-anak guring tarus bila belajar. Kada apa-apa. Kanyataan Allah bersifat kasih sayang tu nampak banar nitu. Dijamin kalau kisahnya tuh. Manusia ini dijamin, dijamin sudah. Asal kita menuruti napa nang Tuhan suruh, Tuhan akan memberikan apa nang sidin jamin lawan kita. Kita disuruh Tuhan beribadat kalo. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah menciptakan kita di dunia sagan beribadat. Nah, urusan nang lain-lain tu Tuhan sudah mengatakan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Binatang melata termasuk manusia nang di bumi ini nih, Allah rezekinya. Luput kita memikirakan nang sudah dijamin Tuhan, sama ai kada percaya. Apalagi sampai mengorbanakan kewajiban nang disuruh. Disuruh Tuhan beribadat, tapi karena masalah rajaki nang nyata-nyata dijamin Tuhan, tatinggalakan ibadat. Nah, ini nang jalan syaitan nih masuk nih, jalan syaitan memikirakan nang di depan. Amun hari ini mayu sudah, kaina aku sagan aku tuha, kaina bila aku sudah pensiun. Sampai nang itu haja dipikirakannya. Ada nang lucu nitu, aku ja bacari bahimat napa, kaina aku bila aku mati parlu duit jua jar. Bila aku mati parlu duit jua jar, sagan kipayah, sagan manalakin. Mikirakan nang itu, bila kita mati, kada betah urang malihatakan. Siapa hakun malihatakan kita kada dikubur? Nah, tapi itu memang sudah sumpah syaitan itu. Ujar syaitan apa lagi? "Wa min khalfihim," dari belakang mereka, kudatangi jua. Dari belakang. Diwaswasi syaitan. Dari belakang tu napa, di antaranya syaitan mewaswasi kita dengan hal-hal nang kita kerjakan di masa lalu. Di masa lalu. Nangapa di masa lalu tu? Kaya diaku nang ini banyak dosa, kada mungkin diampuni Tuhan. Lalu putus asa, lalu kada hakun jadi urang baik. Aku ni jadi kampung-kampung tu banyak nang kada hakun duduk di majelis ilmu, kada hakun duduk menuntut ilmu, kada hakun. Marasa diri rigat, supan ja aku jua parak duduk situ menuntut ilmu. Banyak anggapan-anggapan nang kaya itu. Kada hakun hadir ka majelis kebaikan, kada hakun duduk di majelis taklim, majelis zikir, majelis salawat. Kada hakun ka masjid, kada hakun langgar, kada marasa dirinya rigat. Aku ini, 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 ini. Apalagi bahari aku ini, ini, ini. Kada mungkin lagi aku ni sudah diampuni Tuhan. Kada mungkin aku ni sudah jadi urang baik. Kada mungkin aku ni surga sudah nang takdir. Kena amun barataan ka surga, kena neraka kusung. Sampai kaya itu ada suara. Mun barataan baik kena surga barataan, neraka kena siapa maisinya? Nah, nang kaya itu inya. Padahal selama roh ini masih dikandung badan, kesempatan kita jadi urang baik itu terbuka lebar. Selama kita masih hidup, kesempatan kita untuk menjadi ahli surga terbuka lebar. Dan kaya apapun jahatnya kita, dibanding rahmat kasih sayang Tuhan, kada apa-apanya. Dan kita kada bulih manilai urang dari masa lalunya. Berapa banyak dari kalangan sahabat nang masa lalunya itu begitu kelam, begitu gelap, bahkan begitu jahat. Kita ambil contoh Sayyidina Umar bin Khattab. Masa lalu sidin itu begitu gelap. Sidin itu penyembah berhala. Bahkan sidin itu orang nang sangat benci dengan Nabi kita, bahkan ada niat untuk membunuh Nabi. Sayyidina Umar itu bahkan pernah mematak hidup anak sidin nang bini-bini. Kan urang jahiliyah itu, kaum jahiliyah itu bila baanak bibinian supan, jadi dipatak hidup-hidup. Termasuk Sayyidina Umar pernah melakukan itu. Jadi Sayyidina Umar bin Khattab itu dalam tarikh disebut, dikisahkan, Sayyidina Umar ni kadang-kadang tatawa, kadang-kadang menangis. Amun urang nang kada tapi kenal Sayyidina Umar, sangkaan pina kurang waras nih. Duduk-duduk sidin, tatawa sidin. Kaina di kesempatan lain menangis Sayyidina Umar nih. Jadi Abdurrahman bin Auf radhiyallahu an, seorang sahabat Nabi nang besar jua, nang salah satu 10 sahabat nang dijamin surga dan dekat dengan Sayyidina Umar, betakun kepada Sayyidina Umar, "Wahai Sayyidina Umar, kenapa pian ni imbah nu menangis, imbah nu tetawa, duduk-duduk sorangan menangis, tetawa?" Jadi jar Sayyidina Umar, "Aku ni menangis bila kaingatan kalakuanku bahari." Kalakuan bahari napa? Pernah mangubur hidup-hidup anakku nang babinian. Jadi Sayyidina Umar ni waktu bini betianan tu pas ada kesibukan di luar rumah, tulak Sayyidina Umar. Jadi bini baranak nitu kada mahadapi. Sakalinya baranak bebinian. Dan ini jelas cagaran dipatak hidup-hidup, dikubur hidup-hidup. Nah, ulih nang bini, anak bini-bini daripada Sayyidina Umar nitu dipakaiani lalakian. Dipakaiani lalakian. Nah, begitu Sayyidina Umar datang, ujar Sayyidina Umar, "Napa anakku?" "Lakian banyak ai. Lakian banyak ai." Senang Sayyidina Umar, gembira Sayyidina Umar dapat anak lalakian, padahal binian. Jadi nang apa-apaan tu nang bini tu maurusi, sakira jangan sampai Sayyidina Umar tahu. Harapan nang bini kena bila anak ni ganal, bakti lawan kuitan, baik lawan kuitan, jadi timbul sayang, kada jadi mambunuh. Maka ulih Sayyidina Umar nang anak ini dasar disayangi bujur, dilajari berkuda, dilajari memanah, dilajari berperang, dipakainya lalakian pang. Jadi suatu ketika nang ngaran artinya nang dilajari kayapa keterampilan lalakian di bangsa Arab zaman bahari, berkuda, memanah, artinya berperang. Tiba-tiba nang anak ni ngaran taguncang-guncang kalo inya bakuda nitu, lalu handak bakamih. Handak bakamih nang anak nih. Lalu ulih Sayyidina Umar dibukaakan cawai. Sakali dibuka salawar nang anak tadi, takajut Sayyidina Umar, ternyata bukan kapala haruan. Sakalinya napa? Napa ngarannya nitu tuh? Sambat dah saurang. Ulih Sayyidina Umar hilang kasih sayang sekejap mata, seketika itu jua hilang kasih sayang. Langsung tabuk lubang, tabuk lubang, masukakan anak nitu ka dalam. Kayapa ikam sadisnya? Sadisnya. Nang anak nang gagah, nang bungas rupa, hilang seketika. Karena ini satu aib. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. Jadi itu pilihan bila baanak bebinian itu dua haja zaman jahiliyah tu. Apakah bertahan dalam kehinaan, dihina urang, disambati urang, "Bah, ikam manggaduh anak bebinian tu manyamani urang haja. Kena bila ganal kena diambil bini urang." Diambil urang, diambil lakinya kan? Atau bila kada handak supan, يدسه في التراب, benamkan di dalam tanah. Akhirnya Sayyidina Umar memilih membenamkan itu anak dalam tanah. Jadi Sayyidina Umar begitu masuk Islam, sidin mengganang itu menangis sidin. Tapi Islam menghapus barataan pang. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Urang-urang kafir tu bila baampih masuk Islam, يغفر لهم ما قد سلف, diampuni barataan dosa nang terdahulu. Dosa nang mana haja hapus. Tapi ya Sayyidina Umar bila mangganang nitu sidin menangis. Lalu jar Abdurrahman bin Auf, "Mbah pang pian mbah tu tetawa saurangan, tetawa saurangan, napa gerang?" Lalu jar Sayyidina Umar, "Aku ni tetawa, Abdurrahman ai. Aku ni tetawa, kenapa? Karena aku ni pernah mamakan berhala." Kan urang bahari tu menyembah berhala tuh. Jadi ke mana-mana membawa berhala. Suatu hari Sayyidina Umar ni handak melakukan satu perjalanan. Jadinya sekira nang bedua membawa berhala. Berhala ni dari batu barat. Barat. Jadi ujar nang bini, "Anu abahnya ai, kada usah gin bawa berhala dari batu nah. Ulun maulahakan berhala dari adunan galapung haja, adunan roti, tapi dibentuk bentuk berhala. Jadi ringan bawaannya." Oke jar Sayyidina Umar. Lalu nang bini diulahakanlah berhala dari adunan roti. Jalan, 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 jalan. Akhirnya nang ngaran perjalanan ini panjang, Sayyidina Umar ni kehabisan bekal. Ujar Sayyidina Umar, tertinggal lagi berhala dari adunan roti tadi. Jadi jar Sayyidina Umar, "Maaf ai Tuhan ai, paksa ai ikam aku makan dahulu." Nah, akhirnya Sayyidina Umar bila mangganang nitu sidin tetawa, kabungulan saurang nih. Artinya nang apa? Kita kada boleh memandang orang tu dari masa lalu lah. Kita kada boleh menilai seseorang dari masa lalu, apalagi memvonis. Oh, kada boleh. Bah, kaya inya tu kada mungkin baik, kaya inya tu kada mungkin jadi urang nang taat. Bahari inya ini, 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 bahari inya ini, ini, ini. Ini berbahaya. Bila kita manyambati, manggibah urang nang sudah tobat, bila kita manyambati, manggibah urang nang sudah tobat, kita kada akan mati sebelum ditimpaakan Tuhan manggawi napa nang kita sambati lawan urang nitu. Ini hati-hati banar kita ni nih. Ini kita rancak menilai, menyambati urang di kampung, misalnya ada urang bahari kalakuannya kada baik. Sekarang inya mau duduk di majelis taklim, mau hadir duduk di majelis ilmu, majelis salawat. Kita ni model kada terima, model terima. Lalu menyambati inya, "Wah, nitu pina paiyanya, pina paalimnya, pina pambaiknya. Bahari ini, bahari inya ini, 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 bahari inya ini, ini." Bahaya nitu. Bila inya tu tobat, bila inya tu tobat, التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Urang nang tobat itu seperti urang nang kadada dosa. Dosanya hapus. Satu. Nang kadua, urang nang tobat itu kekasih Allah. إن الله يحب التوابين. Allah Ta'ala cinta urang nang tobat. Dua. Nah, bila kita nih Tasambati urang nang dicintai Allah, bila kita nih mamusuhi urang nang dicintai Allah, maka kita akan baurusan lawan Allah. Maka Allah akan murka lawan kita, Allah akan marah dengan kita, maka kita kada akan dimatikan oleh Allah sebelum kita tagawi apa nang kita sambat ka urang nitu. Hati-hati, hati-hati tuh, hati-hati. Bila kita kada tubat, bila kita kada tubat, nang mahir manyambati urang tuh. Urang tuh sudah tubat, urang sudah ampih tubat, inya sudah minta ampunan Allah Ta'ala, tatap haja kita manyambati inya. Maka kita kada akan mati sebelum dihukum tagawi gawian semacam nitu. Nah, jadi kita perlu berlindung kepada Allah daripada godaan syaitan nang datang dari muka, dari belakang. Wa an aimanihim, dan sumpah syaitan, aku akan datang kepada mereka dari jihat kanan. Ini jihat kebaikan. Aiman tuh kanan tuh kebaikan. Sehingga apa? Ketika kita merasa jadi orang baik, "Oi, kami orang baik, kami di kanan." Itu ria kaina. Ujub jatuhnya, sombong jadinya. Nah, berhasil syaitan. Wa an syama'ilihim, aku akan datang kepada manusia dari syama'il, jihat kiri. Jihat kiri itu apa? Ya, perbuatan-perbuatan maksiat. Digodanya kita sekira menggawi ini, menggawi itu. Nah, jadi artinya dari empat penjuru, dari muka, belakang, kiri, dan kanan, syaitan datang menggoda kita. Sakira kita sesat, sakira kita menjadi hamba nang dimurkai Allah Ta'ala. Nah, tatinggal dua jihat. Tatinggal dua jihat nang kada disebutkan oleh syaitan. Dan memang syaitan kada kawa liwat jihat nang dua macam ini nih. Jihat mana nang syaitan kada kawa menggoda kita? Jihat atas dan jihat bawah. Tadi disebutkan syaitan datang kepada kita manusia, muka belakang, kiri kanan. Berarti lagi nang kada disebut napa? Atas dan bawah. Atas tu apa? Atas tu kita minta lawan Allah. Minta, berdoa lawan Allah, ya nang, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Itu atas. Di bawah pang sujud. Sujud. Banyaki sujud lawan Allah. Syaitan kada kawa menggoda kita. Bila kita banyak sujud lawan Tuhan, syaitan kada kawa menggoda kita. Aqrabu ma yakunul abdu min rabbi wa huwa sajid. Paling dekat hamba lawan Tuhan, nah, hartan sujud tu nah. Itu paling dekat kita lawan Tuhan tu hartan sujud nitu. Ujar guru di Gampa tu madahi, lawasi sujud jar sidin. Lawasi sujud. Jadi waktu sembahyang tahajud sidin maimami tu bahari tu, sujud guru tu beberapa jam terakhir tu, beberapa jam. Mun urang maka tangah malam jam 2 mulai tahajud itu bah, jam 2 tahajud sidin maimami tu beberapa jam, nang mangantuk bisa asi taguringan kada bepuat lagi tu. Nah. Karena urang nang banyak sujud akan terlindungi daripada godaan syaitan. Nang di atas pang, banyaki berdoa lawan Tuhan, akan terlindungi daripada godaan syaitan. Ada ijazah daripada Sayyid Ahmad bin Hasan Al-Attas. Ujar Sayyid Ahmad bin Hasan Al-Attas, apabila talintas di hatimu handak maksiat, apabila tagaritik di hatimu handak maksiat, cangangi langit, jar sidin. Karena jihat atas kan kada disebut oleh syaitan tadi. Cangangi langit, cangangi langit. Lalu ujar sidin, sebut Allah sehabis napas. Jadi ada tagaritik di hati handak berbuat jahat, handak maksiat, cangang langit. Allah sampai habis napas. Nah, maka geritik di hati, lintasan di hati nang handak maksiat nitu, Allah hilangakan, Allah hilangakan. Misalnya seorang penuntut ilmu handak ampih menuntut ilmu, hanyar kelas satu handak ampih sudah, merasa awak ganal, handak kawin ha lalu. Ai, itu bisikan syaitan ja tu, handak ampih pesantren tu. Amun sudah kelas lima anam ni wajar haja. Mun kelas satu nang apalagi awak halus handak bebini lah. Amun handak ampih menuntut ilmu, handak ampih menuntut ilmu tu bisikan syaitan tu. Cangangi ke langit. Allah sampai habis napas. Kalau perlu bila di pesantren ini bakuciak Allah, kada apa-apa. Amun di luar maka jangan. Amun di pesantren ini orang paham aja. Paham aja pada hati handak bulik pada pesantren. Tuh, itu ijazah Said Ahmad bin Hasan Al-Attas. Binian kah, lakian kah, bila handak maksiat, tagaritik hati handak maksiat, cangang ka langit, ingatakan di situ adalah mahallud doa, tempat kita berdoa kepada Allah. Bukan Allah di langit, kada, tapi di situ tempat doa, tempat rahmat Allah, tempat kasih sayang Allah. Cangangi Allah sambil berharap kita mendapat curahan kasih sayang Allah. Bila sudah rahmat turun, hilang tuh geritik-geritik nang handak maksiat, nang handak kada baik. Nah, itu. Kemudian baca olehmu a'udzubillahi minasyaitonirrajim dan seterusnya, bacalah surah Al-Fatihah dengan memperhatikan tempat-tempat tasydidnya dan berhati-hatilah membedakan antara huruf dhad dengan huruf dha. Waladdallin, jangan waladdallin. Nah, jangan dalam bacaanmu. Dan katakanlah amin selepas membaca surah Al-Fatihah itu. Jadi membaca amin itu beimbai lawan imam waladdallin. Hadangi bacaan imam amin. Karena bila beimbai amin kita lawan amin imam, dosa diampuni. Dosa diampuni bila tapaimbai tuh. Jadi ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Imam ni jangan amin. Imam belum. Jadi hadang. Jadi sunat mengucapkan amin itu beimbai lawan imam. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kan beimbai kalau tuh, beimbai. Nah, itu bila beimbai itu nah, beimbai itu dosa diampuni berataan, dosa imam, dosa makmum. Gampang-gampang nih tuh. Ada nang ini kahandakan, apalagi nang tarawih. Tarawih imam belum tuntung waladdallin, amin ya sudah. Nah, kan itu. Dan janganlah engkau sambungkan kalimat amin dengan kalimat waladdallin. Jangan disambung. Ada wakaf di, ada situ saktah. waladdallin. Badiam situ. Amin. Ada diam di situ. Urang bahari ya nang manu kada salah kada jua. Waladdallin, Rabbighfirli wali walidayya. Amin. Nah, saya kira ada sesuatu nang memisah antara waladdallin dan amin. Waladdallin, amin ja. Ada nang imamnya haja badahulu pada makmum jua. Waladdallin, amin. Makmumnya pas habis duduk, amin ja, makmumnya baduduk ja. Mau nih tuh. Jadi harus baimbai imam dan makmum mengucap amin nitu. Bila handak dapat ampunan dosa. Dan nyaringkanlah bacaanmu dengan bacaanmu pada surah Al-Fatihah dan surah yang mengikutinya pada sembahyang subuh, maghrib dan isya, yaitu pada dua rakaat yang permulaan, kecuali bila engkau seorang makmum dan nyaringkan dengan kalimat amin tadi. Dan hendaklah engkau, wallahu a'lam. Para jemaah sekalian, sekali lagi ulun sampaikan kepada sampian barataan dari panitia haul daripada Tuan Guru Haji Nur Ipansyah Layap Seberang, bahwa jemaah Majelis Riyadul Muhibbin di Sarwi barataan isuk haul Tuan Guru Haji Nur Ipansyah di Layap. Isuk acaranya jam 8 sampai selesai mulainya. Jadi saruan babinian dan lakian barataan. Nah, itu. Santri lalakian bajalan aja kana sana. Gagah-gagah aja, gagah-gagah. Santri babinian kena bamutur isuk. Al-Fatihah. Alhamdulillah, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.